I wanna be love all of you. Ngithe. Sanibona sithanda, right sikathi mama. Uzutshintshe. So hamba nini kodwa uma ulokwenza lento yenza? Mara yini lento yenzayo mara? Kanti andikahambi, ngithi mina nihambile mama. Mi thatha lapha my token of love. Mara wena ugcwele Thanda ngiqala ukudlala. Ukukubona. Uright kathi. Benzani lapha emuva, benzani rapid up? Yini? Sesibhefeni ngami wena, hayi suka. Hawu, Wendoda ngine usune-tape yami wena. Yazi, Hawu. yazi. Eh? Wewe. Uya ku. Hayi kahle kahle kahle. Oh, yini Sesibhefeni wena? ngami wena. Oh, yini wena? Hayi suka. Eyanibe mani. Muphi umshayeli? Muphi umshayeli? Nguwe umshayeli kanti yini? Manje basitshintshile. Yimina umshayeli. Bambe mina ushayelele imoto. Mashayeli. Athi ngi-check lapha. Mara Ah, kulezama manje futhi. Thina isibhamu. Manje ususabelani kumklinya? Usabela ngumklinya manje. Wazi kahle ukuthi akusizinto zami lezo klinyaklinyana umsebenzi wakho wonke Tshela lo. into zakho, lento zakho zamangozolo zo. Lento zakho ubekudadaza ngelengo sidlisa, ngelengo sidlisa. Kodwa ke iqiniso ke mfana, uyabona ke ama-owner. Hayi, akasincoma umsebenzi wenzile. Asijabula kabi, asijabula kabi. Ayi, futhi yamazi ke. Siyakhula mfana. Hayi. Yabona laba bafana bakachamane laba. Sibathwale kahle. Ya. Uyibona wena umzimba nje uzozenzela la ilanki. Hawu. Isinkwa sethu leso, sineminyaka sisebenza lapha thina. Eh, inga eh. Batshela ukuthi thina ngisho sibomaplazana kanti akazi ukuthi sila. Awukho lawo. Ya wena awukho la, usizwe yimina lapha. Ina no plus la. Asambe sokhipha lapha etekisini. Asambe sokhipha nabantu lapha. Musu ukutatazela wena kuyakho bese uyatatazela. Sikhipha nabantu kahle la, sibamisele lento. Kanjani? Nakanjani angeke phela sizwe nalapha. Simisele. Sibakhile simixa elenge. Njengoba ngisho lapha sifike sikhipha abantu ngodlame lapha. Makumele sichithe abafana, mafunye siwachiche ngempama, siyawachitha. Lento yakho kusineka kakhulu, ayifuni lento leyo. Kodwa nami usebenzele kahle mfana wami. Ngakho kumele ngikuyise lena sozinhloko uzokuthola umzimba man. Hayi lento yakho. Hey hey hey, kwenzakalani lapha? Kwenzakalani lapha? Kwenzakalani lapha mfana? Usutshintshile mfana bhala. Usurambo wena. Urambo wena, kwenzakalani la? Yazi Awuke hlali phala kanje. Ngeke ngabhola uqala amasima, ngeke ngabhola wena. Uqala kona ukuchitha amafinyila ngempama, ngizothi ngithini kuwena. Mase kwenzenjani? Lento leyo mina. Ngeke sisukelela nisuka khona kuzopirate lana, not for conference pirate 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 manje. Madabula manje gedula la. Gedula umhlaba lana. Yini lana? Kanti yini mara yi-drama ke la night? Eh, phuma le emotweni manje. Manje nje phuma. Kanjani? Yho wena sisi wena, wena sisi mafuna ukuchitha amafinyila ngempama. Manje ngiyakwenza. Phuma emotweni. Phuma emotweni. Hey, fucking bless you. No no. No no. Uyangilimaza. Yabona sisi wena, yabona sisi wena. Phuma emotweni. Ayi kahleni bo. Gibela la thina. Hey! Ngithi phumani emotweni manje. Yayi mfana. Phumani emotweni bafana manje. Uzungibamba. Ngibulalela. Uzungibamba. Nibambana nenzani? Nibambana nenzani? Niyabambana. Sizothi khipha isibhamu yo. Phuma emotweni isidingo sami. Ayisho ungangithinti wena. Wena sisi wena. Hayi, yenini. Yenini ingani? Hey, hey! Kuyalapha. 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 Niyasineka. Lento nenzanani la? Nenzanani? Wena mfana wena. Hey wena. Hey wena, hey wena. Hey wena. Amantombazane kade sephelile wenza lokusangana lwenzawo lami. Phela ngathi basibamba inkunzi lana. Hello, kusemaphoyiseni. Yebo bhuti, basibamba inkunzi sisetekisini yaseStandard. Hello? Hello? Shit. Bhuti lami lifile. Ye wena sisi wena. Ye wena sisi wena. Uyafona la, ubhizi uyafona lana. Ngifonele ekhaya. Fonela amaphoyisa. Ngifonele Fonela amaphoyisa. ekhaya. Ngifonele Basenza ekhaya. ukhefu, basenza ukhefu, ukhefu, ukhefu uqala izolo. Ukhefu ngibazi bonke mina, in and out, in and out. Fuck. Angizalanga izolo mina. Ngena ngifike kulamateksi. Ukhefu abami. Buyisa ifoni kumina. Nasi stock. Buyisa ifoni kimi, nginomsangano lana ngibona ngiyingane mina, ufuna ngibolisa amazinyo. Uyezwa? Buyisa ifoni kumina. Ye, athi manje. Akhanjwe. Akhanjwe. Uzonginika imali. Akhanjwe. Uzungibamba. Ye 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 ye. Ngithe ungalingehlisa umoya wona, ungangehlisa umoya wona. Uyeka omunye umntwana nawe. Uhlehli wehlisa mina umoya, uthi nangehlisa umoya, ilokhu uthi ugqoke isikole, ukhuluma nami, ugqoke isikole, ukhuluma nami umdala wena. Yini esenza? Nawe, hamba nawo. Balandele man, ufuna ukuhlanisa mina. Ungihlanyisa. Ye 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 ye. Ngithe le, le, mayeni le. Ngibamba. Majaha, buya la, buya la, buya la, buya la, buya la. Amakhandeni, amakhandeni awasebenzi. Le nto lezi azicabangi, azicabangi le nto lezi. Sebenza. Baby ba. Sebenza. Ungangibambi wena. Bafana, bafana. Uzungibambi. Uze. Amasimba akhulumayo, maphiloti, ngithe lena. Lena. Asibaleke. Taxi ngithe nawe hamba nabo, ungafuni nani. Ngithe hamba nabo man, ngithe hamba nabo. Umuntu kodwa ngathi akekho. Abangani bakho babhede, yazi? Yinhle le. Ngiyadlala cha. Udlala woza la, woza la, woza la, woza la wena, woza la wena, woza la wena, woza la wena. Woza la wena. Ungafuni ngize kuwena mfana ngozama ukuchitha amamona manje. Yo. Ngizamela intombi mfethu. Ehlisa umoya. Uzama intombi ngentombi nawe, ubhizi ngeyitabane. Ubhizi ngeyitabane. Umuzi wakini uphelile. Umuzi wakini. Thatha sona le. Eh, sambeni, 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 sitixini. Ama sitixini. Abanye bayalela, Ngithe abanye sambeni bayalela, siyalela. Abanye bayalela ini? Bayabala. Mina ngomile. Hawu kodwa Nihleli kanti kwenzakalani? Ngiyazi ukuthi nizalana Akulena. le rank lena ngoba khona iprice iphansi. Mina bengithi ngiyahayikha. Uhayikani? Uhayikani Ngifuna sisi? Yinto ehayikayo wena. I'm sorry. Yinto ehayikayo. Ngiyaxolisa. Yini into ehayikayo? Anime lapho, anime lapho, anime. Awuthi sikhulume kancane baba. Hayi. Sikhuluma kancane. Hayi baba. Sikhulumani, sikhulumani into kumele ikhulunywe, into kumele ikhulunywe manje. Yinhle kumele useyikhulume. Yinhle engakhulunywanga. Noma yikho kumele umsebenzi womthetho. Bafo, Yini usuyangithusa-ke phela manje. Nguthusani, nguthusani, Hayi, nguthusani, uyangithusa, bafo. nguthusani. Yehlisa umoya, yehlisa Okay, umoya. wehlisile kumoya. Ya bafo, eish. Hey, Kube siyabaleka. Kube siyabaleka. Yani. Yo driver. Manje nifunani la ngaphandle? Driver, basikhiphile etekisini bathi bafuna ukusibulala. Bulawo bani? Bulawo bani? Usuqhamuka kuphi wena nama? Kulo webhola. Yini oyigqokile? Kodwa nawe unonchalant yazi. Ngizakushaya yazi. One wena ngoba. Ngishalati ngizakushaya yazi. Nawe usungibaba. Ngizakushaya yazi. Mama sel. Awu kodwa mama. Bayasibulala. Bulawo bani? Yilo bhuti lo bekagqoke izinto zebhola uyambona? Lo mfana wakadlamini. Uyena lo mfana wakadlamini. Angazi kodwa nabuya ngale. Yazini mfethu. Angazi awudile nale. Awudile nale. Cabanga ngivisele ngendlini ngoba phela vele nakho No, mina. khululekani. Sefikile usugar daddy. Usugar daddy baba, Ufaneteksini. Usho kodwa wabaniki manje. Abaneteksini. Sengikhona. Iyahutshwa la ngebhamu nokuphi. Kutsho ubani? Bhuti laba. Drama down, drama down, sengikhona. yini? Khuluma man, uvuka lezi futhi kuzomangikhwezela khuluma lo ufuna ukucula sikhulu lapha. Awuyeka umsebenzi wami. Yima bafo. Yini manje umhlophe usubhema ama-drugs baba. Madakusani manje. Bona amada ubona emhlophe wona la. Ubona emhlophe sabona emehlweni amahlantuthu. Lokhu kuzalukazi ichama. Unika amahlantuthu wasabona fokol. Ubona emhlophe la. Yehlisa Yini into umoya, emhlophe khuluma ngayo? Dlamini, yehlisa umoya. Hawu mfowethu, yehlisa umoya man. Hawu. Hawu. Ngehlisa umoya wani? Ya lalela-ke mfethu. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Yima. Ayikho. Yehlisa umoya. Uhambisa isikhathi man yini? Uyangithusa. Uyangithusa bafo. Yini kwenzakalani? Khuluma nami. Hawu. Wendoda, Usuyangithusa wendoda, manje. umuva wokugwala uyezwa, umuva wokugwala uba yigwala, umuva wayigwala uba yigwala, ugwala wedwa, yonke into amagwala, amagwala yazo amagwala gwala. Yekela into, phuma kimi maka ngizomnceda uhambe lana maka uthi kanjani. Maka yayizo ngithi kuwena. Yabona-ke manje bafo. Ngcono ngokushiya. Ngoba manje usuyangithusa-ke manje. Ungishiya uyaphi? Ubhizi ulengisa nesibhamu la. Uyangishiya. Uzolimaza abantu. Lesalala isibhamu la ngikubambele sona yabo. Kuba noma ungasithathi isibhamu uyezwa, noma ungayithathi isibhamu, mina ngiyangiqubuza la ngelusa mina ngoba nami ngiyangiqubuza manje ngequphu yazo ngithi hamba leso sibhamu sakho, hamba mfana wondla nengane ongasona ezakho. Awuthi asikwazi lokho. Hamba. Shit, hey, ngiyeza mali lapho, mina ngalokhu niyandawo manje. Mfokadems, mfokadlamini. Kwenzakalani, kwenzakalani cha manje? Senakhomba abafazi ngeyibhamu. Ngeyibhamu, ngeyibhamu yini lento eyenzekayo la? Yini lento eyenzekayo la kushiwa amateksi la? Ukusebenza lokhu esikwenzayo. Ukusebenza, Upheretha. Manje ngisebenza uphakathi phakathi. Sifaka impela renki Dlamini. Sifaka noma manje emgaqweni. Ungena kanjani erenk? Ungena kanjani erenk? Eh baba kade yoqa nina nikhomba abafazi ngeyibhamu ngithi yikho lokho Dlamini. Nafundiswa lokho kini. Into Sisile Dlamini. Sunamasende ahlaza. Abazothatha lokho. Yasasa wenzani wena? Yini lento yenza? Uthi mina Wenzani wena? uthi mina ngona. Sobulala bulala wena. Wenzani wena Clef? Khomba banga nje sibona. Khomba banga. Hlala hlala. Khomba basa ngenisa impunga sazo kuhlangisa uhlangisa nama drugs akhe. Esibek. Hlala phansi mle. Sijwayele lapho yes. Wenzani wena? Ukushaya mhle mina. Ukushaya mhle mina. Ukushaya mhle. Wenzani? Sinibulala mina yes. Sinibulala sisakufana. Sakubula wena. Sakubula wena Muslim yes. Sakubula Muslim yes. Mane lento ufuna ukuyiqala uzoyimela. Wena usiqala wena Dlamini yonke lento. Yabona njengamanje kuzochitheka igazi uma uqhuba nokuhlanya ngisi. Sifuna umsebenzi silana kuba sizama umsebenzi. Yes. Asa angike sikubangise lapha erenkeni. Erenkeni lazo nazikho emgaqweni ngamanje kuyakwazi. Imoto zethu zihamba kuna kumgwaqo ngizwa ukuthi azitheli lezi moto. Azitheli lezi moto zenu. Eh baba ukuthela okwethu lokho. Sitshontsha abantu bathatha abantu. Angike sifune erenkeni. Dubula Dlamini ngisi. Fuck inhlamvu emakhandeni ngisi. Yes. Kuphuma wonke ama drugs wadlayo. Ngidla ama drugs mina. Ngithi fusak man. Inkinga cha man. Ngithi fusak man. Faka unyawo kudesha. Ayikapheli cha man. Ayikapheli. Oh, ayikapheli. Ayikapheli. Bamba bamba la. Bamba la. Mhlathwenka. Tap. Babuso come on man. Fuck. Asambeni seteksini. Hawu moto. Oh, come on, bayakusa-ke manje. Yeah, that's it. No, but mama sambeni seteksini, we love it. Inkinga yakho. Dubula. Dubula lenja. Ngizakudubula. Dubula lenja. Ngizakudubula boy. Dubula lenja. Ngizakudubula. Inkinga yakho I love it. Bamba la. Nangu. Ah, ah. Usakwe. Lalela. Iyasinda lana. For sengilwe isikhathi eside ngakhathala. Nizokhokha extra money. Nami. Hambani netekisini bakwethu. Nami ngizobhadala. Ngeke ubhadale wena. Sithando sami. Ah! Ah! Hambani nomuntu wakho. Jumpa ithuma bele jongos. Injalo.